Noho tonu ana ki te Pāpakanui a Māui, engari ka mokowhiti atu ki Poihākena ināianei. Kei te whakanuia ngā ika ā-whiro nō roto mai o Aotearoa kei taua hapori e noho iho ana. Ehara i te mea e ōrite ana ki te rā whakamaumahara hōia o Anzac, engari he rā whakakotahi i a rātou hei whakamānawatanga mā ō rātou whānau i mua i te Kirihimete. Sweet Caroline, a good time never seemed so good. He whakanahau, he whakanui i tō rātou oranga. It's lovely to be able to support these veterans in their evening of their life. Mai, mai, koinei nā mahi a te Komiti Whakahaere mō nā Ika a Whiro nō Aotearoa e taea ai rātou te whakanui i te Kirihimete anō nei i tō rātou oranga. He toa ēnei i haere ki nā pakana rerekē o te ao. It's been put on for guys like me, ex-Vietnam veterans, and I enjoy coming here. It's, uh, it's good to meet with everybody. O nā ika ā-whiro 2000 nō Aotearoa e noho nei ki Te Pāpakanui a Māui, koinei anake e toe ana ki roto o Poihākena, nō reira e whakanuitia ana i tēnei rā. They laid their life, you know, on the line for us and they need lots of things done for them and this is our way of, of thanking them and returning our gratitude to them. Tuatahi ka whānaihia rātou, kātahi ka whakawhiwhia ki tētahi mētara hei whakamau ki te manawa. We were privileged to, to be in their presence. Um, and they're still learning, they're still learning to, how to enjoy life. Um, It's amazing. We've got to learn from them. Ahakoa he oranga hou tō rātou ki Poihākena, e kore rā e warewaretia nā wā o te pakana. It was where we, we looked after each other. To me, that was, that's what I understood most about um, how the Māori reacts. That we're there, we're survivors, I guess, it's born in us. But um, for me, I learned that looking after one another was the, the best part of the war. Kei te pērā tonu i ēnei rā. And we have to. We have to. That's the legacy we have, I guess. And that's all we can do. Hopefully things get better. Ka tika kia whakanuia. Anō nei kei wareware tātou. Rāpaera Tāwhai mai i Poihākena mō Te Karere.